Qhov no na, kuv ces yog tus hu li no na, kuv yog tus hu, thaum me me mas kuv hu ua Neeb no xwb, tab sis mas kuv niam kuv txiv hu ua Nchaiv Txos no. Nyob rau Phuj Xawb kuv yug 1947, lawv coj kuv sab Noom Hej los coj sab Tsua Nyuj Phuam Mos Phav Kheb ntawd los yug rau pem Phuj Xawb. Kuv yug rau pem ces peb nyob nyob pem ces kuv ho no nyob lub teb chaws puas ho, ces kuv ho poob rau teb chaws no lawm ces cov kwv cov tij ho dhau tuaj rau tim nej lawm. Kuv yog yawg Nchaiv Txos tus tub, yog uas no cov tij laug ces yog hlob Mib os hlob Nplooj nkawd, es lawv dhau tuaj rau tim nej lawm. Ces kuv ho poob rau teb chaws no, poob rau teb chaws no los kuv kuj noj qab nyob zoo thiab tsis muaj dab tsi, ho yawg ces yawg Txiaj Xab na, ces los yug tau uas no Tooj Pov, ces los yug tau Txiaj Looj, ces los yug tau Teev, los yug tau kuv txiv thiab yug tau Vam Xeeb na. Peb muaj plaub tug phaj txiv, ces los yug rau peb cov tub no ces lawv cov tij no ces kuv tsis paub lawv cov tub tab sis mas xav paub kuv txiv los yug peb cov kwv tij no ces muaj peb plaub leeg, peb plaub leeg ces muaj tib tug muam xwb ces kuv txiv ho xiam 1979 rau teb chaws Khuab Xib lawm. Ces kuv los nyob rau qhov no, kuv los nyob rau lub zos no, kuv los caws tej Paj Kaub uas hlob Teev ob tug tub Nyiaj Kuam rau ntawm Pas Dej Tauv no. Thaum 1999 kuv tawm sab Xeev Khuam los rau nram no, kuv los nyob tau lub teb chaws no kuv los nyob tau 29 xyoo rau xyoo no. Kuv hais qhia nej ntawd niam txiv pog yawg yog pab no, yog pawg no, yog pab Hmoob Vaj nyob rau Naj Cab. Ces tam sim no peb nyob qhov no los tseem mus ua sub rau sab Xeev Khuam na, mus ua sub rau sab Naj Cav, sab pem ces mus ua sub rau cov kwv tij cov pem tseem cov coj dab coj qhua, peb tseem mus ua sub rau pem no. Peb yeej nyob teb chaws no ib txwm los nyob teb chaws no ntev lawm, kuv los nyob teb chaws no los kuv kuj no los caum kwv caum tij, cov niam txiv plab yug, cov hlob yug los nyob qhov no ces lawv hu kuv los ces kuv kuj los caum lawv rau qhov no. Es kuv hais qhia nej hais tias kuv yog tus hu ua Nchaiv Txos no yug, kuv poob rau teb chaws Nplog tab sis mas kuv nyob rau lub teb chaws no ntev los lawm, kuv yug ntev yug puag thaum 1947 lawm na, kuv hnub nyoog muaj 73 xyoo lawm na nim no. Es kuv hais qhia nej cov kwv cov tij nyob sab tim ko li ko, kom nej tus twg ho los los ho nug nug thiab, tshuav kuv nyob qhov no na. Nyob lub zos Naj Mooj qaum Pas Dej Tauv. Hais qhia nej li no los ho nug nug moo thiab.